Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak respeita desizaun Prezidente Bloku Koligasaun MPKR, Xanana Gusmão, ne'ebé deside rezigna an husi kandidatu membru oitavu governu atu konsentra ba negosiasaun fronteira sira. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara, maski antes ne'e lamenta ho desizaun Prezidente AMP, Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé deside rezigna an husi lista membru governu, maibé tau respeita no fó apoiu ba desizaun refere. Apoiu ne'e tanba Kay Rala Xanana Gusmão hakarak konsentra ba negosiasaun fronteira marítima no fronteira terrestre, inklui Greater Sunrise ho kompañia joint venture. Maski Kay Rala Xanana Gusmão rezigna an, maibé Primeiru-Ministru ne'e garante katak sei la fó implikasaun ba oitavu governu konstitusionál no governu sei la'o di'ak. Hanesan Primeiru-Ministru, ne'e ha'u lamenta tanba ema esperiente ida maka falta iha ha'u-nia governu, mas ha'u respeita desizaun, ita apoiu tomak tanba Maun Xanana konsentra liu ba fronteira terrestre, marítima, ho negosiasoens ne'ebé sei halo ho Indonézia, no Great Sunrise ne'ebé sei halo ho kompañia sira, joint venture. Prezidente Bloku Koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, Kay Rala Xanana Gusmão, antes ne'e indizita husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu asume kargu Ministru Konselleiru ba Primeiru-Ministru no Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku iha oitavu governu konstitusionál. Maibé, Kay Rala Xanana Gusmão deside rezigna an iha loron 26 fulan Jullu tinan ne'e. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN.